জিন্দাবাদ। দুখীয়া ৰাইজৰ ঐক্যবদ্ধ সংগ্ৰাম জীপাল হওক। দুখীয়া ৰাইজৰ ঐক্যবদ্ধ সংগ্ৰাম জীপাল হওক। ঠিক আছে। Hello, Mising réngam, appíngém kumríksudung, Migang Koko Official YouTube channel sopé. Odokké silok video sém nolu hekdop kabilang, odokké appíngém Mising réngam lupangko je Migang Koko Official YouTube channel sém nolu subscribe la lété, like, comment, share and subscribe bilang. Odokké silo sé lenna gírak, এনেকুৱা এটা জেগা lopé, odokké nolum jega dém léngkanyé, কেনেকুৱা পৰিস্থিতিত আছে, édé নদী কিনাৰত duné ngoluk Mising bíro bírmang kai ané abu bulu odokké gotike drisyo dém léngkanyé, nolu drisyo dém kamlé ne nolu pak ajjau kodakom posoyé kapé émpika jega lo duné émna, aru gotike nolu video sém katíl luto hekdopo, aru ngo nolum léngkan biyé. Odokké guys, sé hoise ngoluk dolu dok matauri dé, যিহেতু ngolum sé matauri sé বহুত মানে protect কৰি আছে, কিন্তু sé matauri sém gíbad dan alké konalam kaim lok gele Dhansiri, pub kaim Dhansiri, odokké উত্তৰ side lok kaim আকৌ ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদী dé dung. গতিকে Odokké Mising réngam supak ngolu sé jega dopé gípídubo, gípídanna tani ríksuto, ríksula sé hoise tani ngoluk dolung sok sémpé gut kabol do, gut kabonam sok doi karone sémpé je doyingko rusuldung je ngolu kapé lumílo, ngolu kapé hongram momílo, ngoluk agom kídídé, ngoluk doying kídídé bala Delhi bo puyén ba ngoluk minister é ngoluk agom kídí sém tayén. Karon jihetu sé ngoluk abu bulu pak dung, ngolum daglen glen bonna sé hoise Huneswar Narasa, bíkké doyingém tungo inu blugema সকলোৰে জনাজাত। Aru sé hoise ngoluk Brahmaputra supak Mising réngam supak ngo sé jega sop gípídubo. Sé jega sop gípínam gínam dok karon dok uddesyo etai je sé hoise nolu kadak, sé hoise Bornoir pora pali oha mane, main Bornoi ané dokké pali oha sé hoise mane, sé agot do ané kamangai, kintu Bornoi dok kampo bitpan sula sé hoise eta lungko bonikang, achu at lung dé ngolukké su বিপদৰ মানে সৃষ্টি কৰিছে, মানে বিপদত ngolukké নমাই আনিছে। Karon sé ané sé bitpan sukalok, bitpan sul sémpé bitkorong kalok ngoluk mane dungko dakkom ngoluk kai bailok ngoluk ané abulokkom gasumko amongém jot neki ariko dokkom jot neki ukum dakkom sé ané sé bitpak bomna mane kongap dantobong mane ghorom supak mane olop baki ase je supak su ere dung mane কেইঘৰমান আছে, ete su buluk légapé sei protection ko mane sorkare ibipé lagidag émna ngolu sé mane tanié gukum sudung, sé ngolukké bottan tanié pagdung, ngoluk Huneswar Narasa ar pagpéldung, odokké bí ngolum jarum sukapé gídung, karon ngolu iman বাৰ মানে বাৰে বাৰে আবেদন নিবেদন কৰাৰ পাছতো বোকাখাতৰ মন্ত্ৰী অতুল বৰা ডাঙৰীয়া ছাৰ bí গুৰুত্ব bima, odokké গুৰুত্ব bima kapila bima son kinma bí sopé jega sopé gídak, kintu kangkok gídak mane kintu bím je স্থায়ী সমাধান ko ibikpé émna bí sé jega sopé gíma gípímang mane. Gotike guys, sé hoise katok, sé hoise Bornoi ané dok bitpan sula jitu neki ané dé, odokké ngolu sém Bornoi ngomdo, যিহেতু বৰনৈৰ পৰা পালি আহিছে, আৰু তাৰ পাছত অলপ হৈছে মাথাউৰি do, মাথাউৰি do konga প্ৰায় 10 মিটাৰ বা 20 মিটাৰো নাই। Gotike sé hoise Gabari ba Guibari, aru gotike sé tanié rusukapé gídung কি ব্যৱস্থা কৰা হ'ব, যিহেতু ngolu আবেদন নিবেদন কৰাৰ পাছতো চৰকাৰে গুৰুত্ব bimang. Gotike sok duné ngolu mane jitu neki sok ইয়াত tanié বসবাস la dun 10, 15 বা 20 ঘৰ ko dhong. Gotike buluk légapé স্থায়ী সমাধান বা স্থায়ীভাৱে protection ko ibidopé émna su rusuyé, odokké nolu video sém katíl duto hekdopé. টঙালি বান্ধে ৰাতিপুৱা মোক কিবাই ক'লে, মোক, মোহনে ক'লে, কম ডাঙৰ ট্ৰেজেডি। No amodé, okon ukum, no original ukum do? Ngo original ukum lé ngolu Engnong Riri émdo. Okolo? Ngolu Engnong Riri dé ngolukké idokké 8 kilometer ko besi pé dungkung ngolu. Dungkang. Brahmaputra majodé. Ngolu odokké ghor kola, kola. No prothom bolo, no ukum dé prothom, ukum dé dudang nori botta lage. Ngo ikabong 25 bosor ko baru. No 25 bosor do ollung dunge. Ollung, ollung. Yame do ollung dunge. 25 bosor ké ikahon olo baru ollung. Kolo dula, kolo akolo ko na, ísingé koyo, ísingé olokké ngolu ísingé tabora no ngolu kabegda. Har goro puru. Ukum ngapto ngolukké. Olokké, ísingé katamula har gorat puru. Har puru na ngolu raijé, ngolu dolu raijé, nikuri raijé, kono, gutirum, gutirum na. Ngolu tini saribar ko ngolukké dolu. Irok kona mika. Oro sido ngolukké gorra khon de hinda abung galang kolang ngolu hinda abung ko kama. Idém kopang melo. Dari lang kopang melo ngolukké. Tudung ko kapamang. Ngolu ni kari do. Oro kopang melo ngolukké bukangare hindu lang ko kopang ko kawan. Oro ko government jang ngolukké homoi lo lang ko kamang. Oka atsu bottang. Odokké Mising réngam sé tatok lunam doidé sémpé je bulukké original dungko amodé sémangai, asolote bulum gorra kopak bomna bulu so ginggabaula dung, kintu sé ginggabaula dungko sémpak so edin dudin dori gorra konga bomna, édé amorémpak kopak bomna so arai ikot dém tu kol konga bai towan ki dungko démpak kopak mul ngolu okol duye émna bík sintoni bikoidé buluk asol dungko dakkodé hulu Bornoi Brahmaputra mane sé ané sémpak kobong gela hal kekhonala hulu mane prai 5-6 kilometer durot asile émda. Kintu heitu homoyot, odo bottapangna poloi ko gínnam da, aro muko bottan ase, aro gotike bulu édé bottan ase jitu neki tayar ase dunge yaboitu, gotike bulu gorrém, karon asida tayar dung gotike gorrém okol purubon érém kangkin mangai émna jetia ísíng kílír roi ro gora roi kílír ísíng kílír tettupé bolo asibo yut but bom dubong émdak, gotike odo bulu bujila dubong émdak je gorra odo purubong. Gotike édémupé bulu odo onuman logai gela pak bulu odo sé aito tani mane odo homoi ro ukumém atpé homoi patoma émdak. Ukum kílírém atpén gela au kau kattir kílírém bompépa homoi patoma émdak, édém pika émdak. Gotike édé Mising réngam ajjak méngkatok su, gotike bulu general su sé among au so gita gira gel dung. Gotike sé dungko dakko sémpak jodi so akko édé gora kohoni angre ko pangul bulu okol duen. Gotike sé Huneswar sir ké lunam doidé sémpé je heitu homoyot ngolu kunu rajniti dol, BJP, Congress émna lusul dupé lagimang, sé hoise raijor homoisyang, gotike raije appíngé gílenpé lagidak. Homoi ro so homoi nol bibek dé budam biyeji, édémé bilang, kintu sé homoisya sém ngolu protirod pé inam pipénam pimílo ngolu ekeyopén lékoram kérpaye. Odokké Mising réngam ngo sé Huneswar Narah sir bí ngolukké légapé sopé duk dak gílen gela ngoluk légapé ajangko jabikapé gídung ngoluk sé among kílí sém ngoluk dukké dakko among kílí sém bí kopak bom bipékémna ngoluk arai ikorém kopak bom pékémna bí ngolum jarum sukap gídung tekhetoloi bohut bohut bím dhonnobad. Odokké ngolu sé prapyo kílí sém ngoluk sé gora kohoniya kílí sém road mopénam pipé, road monam pipénam pimílo ngolu ajangém japaroye, ngolu lékopé lékoram kérparoye. Mising réngam uroi, Mising réngam turyaye. Dhonnobad. জিন্দাবাদ। দুখীয়া ৰাইজৰ ঐক্যবদ্ধ সংগ্ৰাম জীপাল হওক। দুখীয়া ৰাইজৰ ঐক্যবদ্ধ সংগ্ৰাম জীপাল হওক।